Horas madita salhutna. Adorang sudah mulai perminggota di Tikyon. Ulah kami menung kesempatan tu Kor Esther. Dung habis epistel. Soni nang dia menami Kor Maranatha. Duka bisa non penjelasan sian panitia pos pelayanan Arko. Di hamuna manami dotina nami na adong di bagas joron itu hatta soni ma nang amanami inanami na mengikuti ibadah perminggota di Arianon na adong di bagas nabe marhite live streaming di YouTube HKBP Depok Sada tapasonang ma roha dot pikirata tapuka ma perminggota ruas ni huria ni tuhata noaeng saat mahita tu minggu Pentakosta Prajulo ima pesta lasni roha dihita di nama kalason haroro nito di Porbadia tu Portibion ima pangodiani alani jumolo ma pinasahat selamat hari Pentakosta ma di Hamuna. Alani sian nasa todita taparadema rohata laho marsaur doh tuhata marede mahita.
goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Sonon ni na Tuhan Jehova, lehonok ku Tuhamu roha na baru, dohot todi na baru, tubagasan ate-ate muna, jala usatokku do roha batu siad daging muna, jala lehonokku Tuhamu roha na marpakilalaan, jala lehonokku ma Tuhamu todikku tubagasan ate-ate muna, ahu do mabaheca, asa marparange hamu di bagasan akka patikku, akka uhupu, rado tamuna jala patupau muna do. Haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata amanami, hodo na manodangi, jala na mangajari rohani akka na porsea di hatam, marhite-hite todi parbadia, say buhay marohanami, asa ture parrohan nami, marhite-hite todimi, asa totong guk dame rohanami, makalatson hagugunay marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihom mapatik ni debata si hangulhunota di minggu Pentakosta Parjolo salarion ima patik parjolo sahat tu patik pasapuluhon. Patik parjolo. Ahu do Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalanna ay hona uhum na dosogot akka namar sineang di goarna. Patik kato ingot hamuma pabadiakon ari mingwi di naunamari mangulaman masa sulaunmu asa yang ko ari paputuhoni
Ari paradianan ni Jehovah di batang doi. Dan jadi humamula anggo dinasadari. Manang anakmu pe, manang burung, manang naposon lahi-lahi, manang naposon buru-buru. Roh di pinahanmu, roh di sisi limutan halak pe, namang ibati utang. Ay di naonomari do di toka de bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dunia maradia do idana di hari kapituhoni, di bahini do umbahin dari pasu-pasu di bata Jehovah. Ada paradianan nai jalahikan badiai. Patik palimahon, ikon pasangapommu donatorasmu, asa martuaho, jalaleling mangolu, di tano nanilehon ni Jehovah de batam diho. Atik paunokon, unak ko mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalakku. Patik pawaluhon, unak ko manakko. Patik pasiyahon, unak ko olo makatidakon hata nasututu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang loguna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha padok ni debata taringot tu patik na sapului, odo. Ahu do Jehovah debatam ninna debatata, pargugo na suhatu dosan jala parimas. Siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon, rodi sudut papaton, pinopar ni akan na suguro hadiau, alai asido rohaku di akan na maribu-ribu, akan na marholong ni roh hadiau, naso mangalaosi patiki, atong rap mangidogogo mahita siya debata. Alay Tuhan debata, say pargugoi mahami, mangulahon na ubar kupatik mi. Amen. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hodo na patupaon hasisani dosa dihalami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham, say asi maroham dihami,
agka na mangarsakon dosa nami. Lehon matuhami to dim na badiyay, asa unang ganggu rohanami di asin roham, alay asa hot rohanami marhapor siyaon, laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion, asa hupasahat kami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu, jala na badiya, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabi gima hanta baga-baga taringot to hasasani dosa. Songon sitong na mangulu ahu ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodoro haku mida hamamatean ni parjahat. Nalomodoro haku mida hamumulak ni parjahati tumadikod dalanna. Asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amen. Tajahama marsoring-soring hatani debata di minggu Pentakosta Parjulo sa Dadion ima na tersurat di Hesekiel 37 mamukasian ayat 10 sada
Sahat Rodi ayat 14. Dungi ninna ibana muse matuahu ale anak ni jolma akka holi-holi on sadok pinopar ni Israel doi idama akka nasida mandok nunga tung masak holi-holi nami jalapesan arop-arop ni rohanami nunga pidom hami. Rangi maho, jaladok matu nasida, songonondo hata ni Tuhan Jehova. Idama, au mangukap tanoman muna, jala au mamboan hamu nakoksian tanoman muna. Hamu ale bangsoki, jala au manogihon hamu mulak tutano Israel. Jadi tadamu nama ahu do Jahuba ia dung hukap tanoman muna jala hubuan hamu nakok ale bangsokku sian tanoman muna. Au huhut mangalehon tondiku tu bagasan hamu, asa mangulu hamu, jala au mambain hamu marhasonangan di tanomuna, asa tung di tadahamu. Au do Jahoba namandoki, huhut mambain sa, ninna Tuhan Jahoba. Ima sahatna mertua do akan atau mangion hata ni debata jala naupiopsa. Amin.
tahatidak kon mahaporsiaw tay, songon na hinatidak kon nidongata sa haporsiaw di sadok portibion, rap mahitamandok. Aw porsia di debata Jehovah, ido ama parguguna so hatudusan, na tumapalangit do tano. Aw porsia di Jesus Kristus, anak debata Jehovah na salay, imana tinibuhon si Maria, na gabi-gabi seton di perbadia, andorang sobuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman selatus, na magtarpadol di bala di hapunar sila, na tuat buwan todo dong ditanam, na mula mangol di hari patulukon, na manaik di surgo, lau hundul siya mendebata Jehovah, amanay pargugunaso hatudosani, di simay bana pamulak sa kutunanoon, mangumihalat na mangolu dohot na mate. Aw porsea di tondi perbadia, dalarong sa dahuria na badia, huria hato panyala Kristen akka na badia, dohot di hasani dosa, dohot di hatay na mandok, mulak mangulu sukot daging dihalak ng mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Tikting na masa di Minggu Pentakosta na Parjolo 23 Mei 2021. Na Parjolo tema Minggu. Goarni Mingguta sadarion ima Minggu Pesta Parjolo Perningotan Hasasaor ni Todi Parbadia dohot tema Todi Pangapul dohot Hasitongan na paduahon nanaing marbagas, tikting paduahon, nanaing majalo pasu-pasu perbagason ma Andrew Dedi Harno Sirait, anak ni Amata Insinyur Juharta Sirait, tubuh ni Inata Juliati Boru Simanjuntak, ruas ni HKBP Depok Sada, dohot Orwana Okta Vielina Boru Tambun, Boru ni Amata Elinson Tambun Nahinan, tubuh ni Inata Heni Boru Sitorus, ruas ni HKBP Depok Sada. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 20 Mei 2021 di HKBP Depok Sada. Patuluhon ruas Natabba. Mamuka hari Minggu sadarion, Minggu 10 Mei 2021 gabe ruas di HKBP Depok Sada ma keluarga Amata Albert Nobel Sinaga, Inata Lydia Kristi Francisca Boru Siregar, Nasida Rosian HKBP Srengseng Sawa, Resort Srengseng Sawa, Inganan Nasida Perum Diamond Lake Site, Blok R nomor 10 Sada Pasir Putih Depok. NIR 1904 kelompok Jericho. Paupaton Ulaon Nabadia. Nah di hari Jumat tanggal 21 Mei 2021 di Patupa Huriata do Ulaon Nabadia tu ruas ni Huriata ima Inata Nyonya Sibarani Dameria Boru Panggabean. NIR 1550 sia kelompok 11 Jericho. Maringanan di Rumah Sakit Pasar Rebo. Palimahon sumbangan. Di Jalodo sumbangan sian ruas ni Huriata, Naparjolo sian keluarga Nyonya Sirait Boru Huta Barat, Jalan Mawar, kelompok 2 Philadelphia. Ima 200 kg gula pasir. Asa di pasahat matu ruas ni Huria hasahatanna marhite Badan Caritas HKBP Depok Sada. Na paduahon sian keluarga si tua A si Dauruk Boru Marpaung, ima langganan Zoom
periode Mei 1 Juni 2020 sada godangna 16,40 US dollar parahado dohor ruas pasahaton mauliate. Ponopon pasahat ulos 70 tahun. Di hari Minggu tanggal 30 Mei 2020 sada di permingguan pukul 10 pato paonnado pasahat ulos tu ruas naung marumur 70 tahun di tanggal 30 Mei 2020 sada. Tua manami inanami ruas ni huriata nanaeng majalo ulos 70 tahoni asa boy pasahaton tu ganup situa di kelompok pertanian nabi. Papituhon pesta perningotan hasasaur nitodi parbadia manang Pentakosta. Na parjolo di minggu sadarion minggu tanggal 23 Mei 2020 sada ima pesta parjolo perningotan hasasaur nitodi parbadia. Paduahon di hari Senin tanggal 24 Mei 2020 sada patu pauta do parmingguon pesta paduahon perningotan hasasaur nitodi parbadia manang Pentakosta paduahon masuk pukul 10 sia wib botari acara di Paradi. Pawaluhon malam nada dan dana HKBP pos pelayanan Arko. Dung sidung tiktingon tapa ihut-ihut ma video singkat jala diuduti dohot hatorangan na pinasahat ni panitia domu tu malam nada dan dana HKBP pos pelayanan Arko. Tikting naso jinahaon dohot barita parhepengon tajahama di lembaran warta na pinarade ni huriata dohot marhite WA group di kelompok pertanian tabe. Songonima tikting namasa di huriata di bagasan mingguon saya di pasu-pasu tuhata mai tau sangap di guarna. Shalom, Horas Amanginang dan anak-anak kami semuanya. Saya atas nama Panitia Pengembangan Pos Pelayanan Arko HKBP Depok 1 menghimbau kita semua turut serta dalam pengembangan Pospel Arko menjadi Huria Nagok. Salah satu kegiatan untuk mendukung rencana tersebut akan diadakan Malam Nada dan Dana pada tanggal 5 Juni 2021 melalui live streaming di channel YouTube HKBP Depok 1. Kami memohon dukungan doa dan juga dana dari Amang, Inang, dan anak-anak kami semuanya dengan cara melakukan donasi ke rekening Panitia Pengembangan Pospel Arko. Terima kasih atas donasi yang diberikan. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas, Horas, Horas. Horas madihita salu na amanginang na boy madohoti di garija taon suang songoni nang marhite live streaming di Jabut Tabe. Mulai tema tadok tutuhan siala di partikianon hipas sita
Di lot tuhatta di hita gudang kapasu-pasu. Marhite kesehatan dohot parngulot ta na pasti na gudang doaka lika-likuna amanginang salu na hita. Mulai tematong di garijatan na mga leon partikiat di hami songon mewakili panitia pos pengembangan pos pelayanan Arko. Asabuy hami membayan sautik penjelasan bohado mengenai program dukungan sian hita salu na ruas amang inang. Songon mewakili panitia ra ati boha dang pola mersita dado pe pada daho madiriku situa MC Mamora na kebetulan tong amanginang bertugas tong di pos pelayanan Arko. Pos pelayanan Arko sautik refleksi sautik amanginang ngah orang luwi mardalan 4 tahun. Jadi balita alai bah sainggi mak di pas-pas itu hatta boy gabi SD satu dewasa haduan ima tangyang tak tangyang ope mulai atema di tuhata full do di support marhite huriata HKBP Depok Sada Resort Depok Sada. Jadi dang holan ulaun ni Depok Pospel amanginang kita suluna alai ulaun ni HKBP Depok Sada don. Jadi rencana dot habalgaon ni rohanami balgani rohata saluhuna adong manyan di masa depanon sada gereja HKBP di daerah Sawanganan amanginang. Ido motivasi utamana. Jadi asa akka hamaolon nama asa sonarion marningot pertikian macat dat sebagainya gudang dohamina mulak tu jabuna saya alani macat daga bidang boy maribada di gereja tahun. Ido kurang lebih sada alasan utama na bohama asaboy menjangkau ruas, menjangkau jemaat. Lebih maksimal gereja bisa berperan untuk melayani ruasnya dengan cara mendekatkan diri kepada ruasnya. Ido amanginang. Jadi marhitei ngadibayan besada memang sada panitia pengembangan pos pelayanan Arko di tahun 2010 sia Desember. Diuduti mamuzeki membayan sadap kepanitiaan malam dana dan nada di awal tahun 2021 tahun. Alana taboto do memang di tahun 2020 dan pula gudang na boy tabain alana masa Covid. Jadi di malam dana dan nadaon amanginang nakaning memang ngadipatol khas boha tikina ima di tanggal 5 bulan 6 tahun 2021 tahun 5 onom 2 sada asamura mungkin tapa ingot-ingot 5 onom 2 sada tapa ingot-ingot mati behatong dan pola godak kita namang ingot pos pelayanan Arko molo amanginang tapa jaha-jaha di wartatai adong do disi sada kotak mengenai pos pelayanan Arko mulai ate madi pasat hami alana ruas pengamanupaki dang hola di partikienope alai sa mulai tahun nasal pupe ruas tangga manupaki marhite buai tong persembahan langsung tu rekening. Amanginang kita selalu nana di gerejaon songoninang di Jauta masing-masing. Di partikianon di bagasan Serep Niroha, di bagasan Las Niroha tutu mangido dukungan hami asanggia ma sadani roha hita manupaki. Sadani roha hita mabain tangiang asanggia matutu acara-acara naung di pasahat naung direncana boy mardalan denggan. Programon marhite situa-situa kelompok situa-situa iwik pengara nga di pasahat tu hita salu na ruas. Asaboy. Sedia pinaboy tabain mula pasahat di bagasan Las Niroha, di tapasahat di bagasan Pengharapan Tangiang batu paru bayinon di Tuhan. Ido na menjadi semangat di hami songon panitia, ido na menjadi semangat di hita saluhuna. Amanginang malam nada dan dana songon naung ra sadi bahita mamereng di flyer manang pe di spanduk na urang di garijata. Jadi adong dora saat ditong di bagasan warta di bayi songono amanginang. Jadi di tanggal 5 Juni 2021 hari Sabtu jam 5 saat 1 jam sia borngin di gedung Toba Mall Depok Center jonok doson DTC
daerah Mampang. Rap mahita manginang, rap hita. Asa alana ulot todon, pas marohata. Di sini ngadong do ibadah berupa ibadah pembukaan, sambutan, rodo amang preses totong isi, rodo isona pendeta risota, sudah hita ka parhala do pe rodo disan. Jadi hita pe berharap sudah rap disan, tong do dimeriah kona ka artis, alai dang artis neno utama, mulai son nata bereng, sudah ka ruas kategorial rodo tong madohoti mabain kontribusina. Ta support maka ada danakta, na posota, amaina, na berpartisipasi di programi. Ima sautik hatasian hami amanginang, sadama rohata amanginang mendukung pengembangan pos pelayanan Arkoon. Tahu sangat tuguar ni tuhatai dang hita namar sangat disi. Programon sayang giat ma berdalan dengan dang taboto memang sada tahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, boy jong huria, boy jong gareja disan, na boy gabi ta ceritahon, oh doho dohami parsi doho disi, doho dohami maniamak kemana minyak koni, mulai ate madi Tuhan. Ya sayang giat ma si rohani tuhata, tang yang nami songon panitia tuhita saluhuna tu amanginang, saya dipasu-pasu masaluhuna hita, kesehatata, molope, adong akana maul di parangulata tuhat tamatong na mangaramoti mangalenak kadalan keluar solusi. Imah hatau sautik siak kami molo adong na orang na lobi amang inang sayunang ma disipat di bagas rohata say unang mga bati akalas ni rohata mabay na dinggan tu gereja ni Tuhan. Mulai tema di hita salu na horasma.
Dameni debatana sumurum sia salu naroha. Ima mangaramo tia kateati do pikiran muna di bagasa Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Ruas ni hurian itu hata nomor minggu noeng dijabu marhite live streaming. Songoni nang napungu di bagas garejaon. Parjulu sahali hupasahatami matuhita mauliate. Ditupak pelean nauk pinasahat muna, lau manupahi dana pensiun ni huriata HKBP, marhite na pasahat donasi, dinapinatupa ni distrik 20 Debos Kap, ima live streaming na tanggal siami na salpu. Tenggando merdalan ulau ni, alani mauliate ma, ditupak do pilihan nok pinasahat ni ruasta, bolope sohaguaran marsada-sada. Namangi hukma, tuk sudi mahita manupahi ulau ni huriata HKBP Depok. HKBP Depok do namarulaun, lau pahebako pakobasyonna, ima pahebakon pospel arko gabi huria nakok. Alani mamuka sekolah minggu, remaja sahat tulansia, sudi mahita pasahat pilihan. Dang hita marsipaidan, rap di gedung, 4 tahun, ima di tanggal 5, siap bagas tabi, sudah mahita menonton, jala sudah manongos pilihanna, tu rekening, naung adong di surat panitiata, dia keundangan, songoni di flyer, naung dibagi tu hitabi. Songoni ma soso-soso di hita, tu hatama nama masu-masu, nama dongani hita, horas ma di hita. Hatani di bata, trupuk jamita, di mingguta, di pesta parjolo sedarion, ima pesta hasasaor ni tol di perbadia manang Pentakosta, ujahahom masa Johannes saplonom ayat 4b, rodi ayat 5, sonom mahatana. Naroma tikina, gabe saplonom ayat 4b. Aidada siam mulana hupabuai Tuhamu, ala narab dopi kita. Alay nalaw maunwaing manopot na marsuruahu. Jaladanga dong manang ise hamu manukunaw. Nalaw tu dia doho. Lamdok tahero hamuna. Ala hudok songonito hamu. Alay naman dok nasitong doaw tu hamu. Ulimu na doi ia lawaw. Ay out solaw aku. Dang naro pangodiani manopot tamu. Ala yang golau aku, suruh kudo ibana Tuhamu. Anggodong ro ibana, ajaran na do portibion taringot tu dosa, dohot taringot tu hapitoron, dohot taringot tu uhum. Anggo taringot tu dosa, ima na soporsea na sidadiaw. Anggo taringot tu hapitoron, ima nalau aku manopot damang. Jadi dangbe idaw muna aku. Alain ko taringot tu uhum, ima naukona uhum iduk ni portipion. Gudang do penian si dohonok kutuhamu, alai dak terbuat kamu do penuaing. Alai dong rotor di hasitongan nanido odeng, togi honor ni dohamu tu bagasan nasa hasitongan. Aida ngadok si hatahononna sian sadrianna. Na binigi na ido hatahononna. Barita hononna do tuhamu naneng masa dope. Pasangapon na do aku. Ay jaloon na do na diaku. Lao mamarita hossa tuham. Saluhut na diamay. Dia udoi ubain na hudok. Jaloon na do na diaku.
laho mamarita hossa Tuhamu, ido anggo sahatna. Selamat Pentakosta malihita sudina. Ruas ni huria ni Tuhata, tod di perbadiai, di guari rutong tod di pangapul, tod di panugunugu, roh pembimbing, roh kebenaran, roh penghibur, natok tong madongani jolma, dung manaik Tuhan Yesus Kristus tu banua gijang. Asasa sitongna, nasa nauk terdidi tu bagasar roha goarni de bata ama anak doh tod di perbadia, nunga naung ginohan ni tod di perbadia. Padonganion ni de bata hita takas doi ganup pita naing mangulah dosa, anggo tod di hasit tongani, tod di pembimbingi, saya digora do kita, unang, salah deh. Ganup pita naing mergabus, saya digora tod di perbadiai do, unang mergabus so, hatahon nasito. Ima merhite dia, panggora ni rohatai, malobok botaroktok. Marulah-hulat deh hujami tahun. Bolo so malobok betaroktok ni jolma mergabus, nauk songo koli-holi namate doi bolo tabereng di acara tai Hesekil 3 tahe. Hesekil 37, songo bangsa Israel. Aidang malobok betaroktok na, mereka tidak gelisah melihat ketidakbenaran. Bolo so parduli jolma, naima nasoginohan ni tod di perbadia, aidang dijakuni bana tod di perbadiai, alanidang malobok betaroktok na. Alanita parrohao jok kamang dot laminang, soalnya kena jabu, ate tungadok siya tonga-tonga tadang malubok taroktok na mergabus, batu ngasi marohana iwanin natay masanitangyak ko tangyak pangudyanon, asatung rom si toddi. Ay kabuy do tergoda hitam na yung mergabus, sohon na suhuida ho po ang inang marminggu dingon, marminggu daw, idia ijabu. Baboy do tutu marminggu nang ijabu. Parminggon dia bayu tilu tamu Depok sada. HP Allah hurak pas jamita ni padita sirait. Sa Surabaya do muse anggo jamita ya tong dabe sa Surabaya do hutang yok kami ala yang kota ibadah nai ala marede do kurmaranata do Ester Depok sada do bayu tilu tamin. Au tabu jamita sa Surabaya. Nah, singkatnya toktong do hita di payu tihut tod di perbadia. Ganup hari. Saya dipaingot, ditugu-tugu, diapul do diring-iring do hita. Do mutusi mata bereng mapiga-piga hal na pokok taringot tod di perbadia. Ala saya rong si pata madokon hirana so disongkopi tod di perbadia hita hakabibi. Na parjolo sa halita bereng debata do tod di perbadia. Roh Kudus adalah Tuhan, maka karena itu dia berkuasa mutlak atas dirinya. Tidak ada satupun kuasa di luar dirinya yang berkuasa menyuruh dia turun atas siapa dan kapan waktunya dia turun ke dunia. Pendeta Sirait tidak punya kuasa. Siapapun pendeta di dunia tidak ada kuasanya menyuruh roh itu turun. Tetapi siapa? Tuhan, Yesus. Dia pitui di dok dosonon. Allah yang golau ahu suruhku do ibana Tuhanmu. Ini firman Tuhan Yesus. Suruhku dangi dokon leonokku do huaso Tuhanmu asaboy hamu manuru roh. Asaboy hamu majou tod di perbadia. Asaboy suruh muna manak tui sesonggop dangadong di dok songoni. Maka ini sangat prinsip harus kita garis bawahi. Tidak ada satupun yang berkuasa memerintah Roh Kudus turun atas siapa dan kapan waktunya. Hanya Tuhan yang berkuasa mutlak atas dirinya. Yang berikut tentang bahasa roh. Bahasa roh adalah bahasa Tuhan. Hanya Tuhan yang mengetahui. Atau seseorang yang dianugerahkan untuk menafsirkan dan menjelaskan bahasa roh tersebut. Maka karena itu tidak ada kelas khusus untuk mempelajari bahasa roh. Ini sangat alkitabiah. Bapak Ibu Saudara yang kekasih, anggapan sebagian orang yang menuding bahwa HKBP tidak ada dipenuhi Roh Kudus dengan alasan di HKBP tidak pernah ada berbahasa roh. Pendeta di HKBP dangi foto berglosolalia, tangan dong bahasa roh di sini. Anggapan yang demikian sangat naif.
Karena karunia roh bukan hanya sekedar bahasa roh saja. Alanita buka Zusonari, ima sada Korin 12, ayat sada 1, ayat 10 sada. Alai hujah hama dihita nenget, mamukasan holan ayat walu mahujah sono do udutna. Ay tunasadaon, dileodo marhite-hite todii hata habisuhon. Di Alkitab diterjemahkan itu dengan hikmat. Alai tunasadaan hata perbinotoan. Berkata-kata dalam pengetahuan, iptek. Marhite todi nasasadai. Tuna asing muse hapor siaon, iman. Tuna asing huaso pamalupon. Kuasa mengadakan mujizat pemulihan. Tuna asing gogo patupahon halongangan, melakukan mujizat. Tuna asing panurirangon, bernubuat, berkhotbah seperti yang saya lakukan hari ini. Tuna asing manada ragam nitodi, membedakan macam-macam roh. Tuna asing pajojorhon perhataan naliban. Tuna asing makatahon di hata naliban. Berbahasa roh, tetapi ada juga karunia menjamarkan dan menjelaskan bahasa roh itu. Jadi dari 9 karunia-karunia roh, hanya 1, yaitu bahasa roh. Maka dengan ini kita mengatakan, tidak ada ketentuan bahwa gereja yang dipenuhi Roh Kudus satu-satunya hanyalah yang berbahasa roh. Dan bagaimana aturannya berbahasa roh? Paulus mengatakan di 1 Korin 14, mari kita buka Bapak Ibu. Mulai dari ayat 1 sampai dengan ayat 40 nanti silakan dibaca di rumah. Alai ayat 26 1 ayat 20 sia mahujah halihita. 1 Korin 14 ayat 26 sampai dengan ayat 29. Songonon. Asabehado alia kadongan. Jupa marpungu hamu. Adong do di nasada ede-ede. Di nasada poda. Ini luar biasa. Ketika persekutuan di nasada adong ede-ede. Imana kina kasong leader tadok parmusikta. Itu juga karunia roh. Korester dohot kor naranata. Adong do di nasada imapoda parjami taon. Di nasada pangukapon. Di nasada parhatan naliban. Di nasada hatorangan na. Sasude nai laho pauliuliho kuriaiman yan. Itu satu kesatuan untuk membangun. Lau makataho di hata naliban. Saema 2 manang itap nitolu. Coba kita garis bawahi. Ini Paulus yang memerintahkan. Kalau ada yang mau berbahasa lidah atau berglosolalia, cukuplah 2 atau 3 orang. Selanjutnya, jala sada-sadama. Tidak langsung semua saling berbicara, tetapi satu-satu orang saja. Jadi, sahala mabajujur hossa. Harus ada 1 orang yang menafsirkan dan menjelaskan. Alai moloswadong na pajujur hon, makohom maibana anggo di jolo ni huriai. Tudirina doho tu debatamai di hatahon. Anggo panurirang, lehekma 2 manak tolu marsuara, akadonganima manibangi. Di gereja kita ketika awal HKBP 2 hali jamita, sada jamita na mekmet, sada jamita nago, na magudang. Maka ini prinsipnya berbahasa roh. Di HKBP tidak kita lakukan karena tidak ada yang dikaruniakan. Kalau ada yang dikaruniai silakan, tetapi kalau tidak ada yang dapat menjelaskan, lebih bagus itu tidak kita lakukan. Jala sada-sadado, taksa halisudi, manang taksa halisudena sapungwani. Itu tentang bahasa roh, itu tentang apakah kita memang dipenuhi oleh kuasa roh tadi dengan berglosolalia. Diamuna kamanami doho inanami, yang berikut kita melihat, Roh Kudus itu memberi pengertian dan mempersatukan. Ada 2 peristiwa yang berbanding terbalik di Alkitab kita. Di Kejadian 11, yaitu peristiwa Babel, ketika umat manusia yang pertama itu mau membangun menara setinggi-tingginya.
Asa saya hito nang marserak ninna. Justru ketika menara itu dibangun, saat itu Tuhan turun mengacau balaukan bahasa mereka. Asa tabereng di Kejadian 11. Malak sada Musa 10 sada, ayat sada 1 Asia. Di ayat 6 walui di bereng ma, ngalam sada jolmaon. Ngalam juga ton, ngalam gijang rohani onan non. Karena itu baiklah kita turun dan mengacau balaukan bahasa mereka. Di sima turun debata, di gaur ma perhatan nasida, jalan kasihanima, marserak manasida, satu ka ujung ni hasiangano. Tetapi berbanding terbalik dengan ini, peristiwa Pentakosta, turunnya Roh Kudus, asa tajahan noni diulau ni apostol bidu 2 ayat 1 ayat 10. Kisah Rasul 2 ayat 1 sampai dengan ayat 13. Kurang lebih 18 suku bangsa orang-orang Yahudi yang telah merantau ke berbagai suku bangsa sekitarnya. Mereka mendengar kesaksian tentang Yesus yang disaksikan oleh orang-orang Galilea di dalam bahasa daerah mereka masing-masing. Jangan gabe gaor pangatusion. Alai gabe di leon to di perbadiai do pangatusion jala pasadahon. Namang iut tamu akamanami do inanami. Roh Kudus memberikan keberanian. Peristiwa penangkapan Yesus sampai kepada penyalipan, bahkan ketika bangkit dan naik ke surga, mereka sedih dan takut juga. Buah namun. Mereka memang hidup dalam situasi yang terancam dan dikejar-kejar. Tetapi ketika peristiwa Pentakosta, duk songgop tol di perbadia tu nasida, itu marjamitai manasida. Dan khotbah yang pertama, khotbah yang sifatnya apologetis, dan juga menyaksikan Yesus yang telah bangkit itu justru ketika Roh Kudus turun dilakukan di jantung kota Yerusalem. Ima jamita ni si Petrus. Diulang ni apostol bidu 2. Dang namabuk kami, dang natuahok kami, nasonggok betul di perbadia tu kami. Jalan au hatau kami ima Yesus Kristus nang mate di hau silang na di persilak komunairo. Nungga manai kibana tu banua gijang, bertobatlah. Dari murid-murid yang sudah ketakutan, nak tartol di termali, aleduk songgok tol di perbadia, gabe memiliki keberanian nasida. Dan kita juga diperhadapkan sekarang dengan situasi yang hampir sama. Dan itu juga sudah dinubuatkan oleh Tuhan Yesus. Tabereng ma diturpuk tena Kidayat 2. Di ayat 2. Alay ujaha mamamuka senasada. Asa unak tergasi pamu ubayan na huatahon akahata odek tuhamu. Pabalion nasida dohamu siya kuria. Naroma tikina. Gabi songon na mamili di batado, nama musahamu anggo di rohana. Akan ada orang berpikir mereka melakukan yaitu perintah Tuhannya untuk membunuh orang-orang percaya. Dan hal ini pertama digenapi ketika Paulus dan orang-orang Yahudi mengejar-ngejar pengikut Yesus. Jadi dengan alani hajahaton nasa diri si Paulus mengaliliakan aporsia, alai ala dianggap do itu adalah perintah Yahweh. Dan Yesus serta pengikutnya dianggap menghujan. Lasuaksoni do orang akagama nuai ngate, yang satu mengkafirkan yang lain alani sah do dihilala nasida, mamusa do pamatehon na asing, naso sapoda. Naso saha persiaon do ibana. I situasi sono mahita yaja nuaing bersaksi hamu akamanami do idanami. Alani boha disonggopi to di perbadia do hita. Manang do honot ta do. Adang bae memang langol lu do dapat ditanami dangi songgopi to di perbadia ninda. Kenapa seorang duson yang kapan datang? Itu kan pendeta KBP tidak ada di urapi Roh Kudus inna. Abagu yang mengacit nai narwa. Sakitnya tuh di sini. Tetapi kalau ukurannya yang kita katakan tadi, kita yang menganalisa. Yang berikut Tuhan Yesus mengatakan, sian buana do tadau muna na siya sa perbeda. Dari buahnya lah engkau mengenal mereka.
Maka kita tanya sekarang, apa buah roh? Do perbueni tadi. Tabuka majo sonari Galatia 5 ayat 22. Alai akau do perbueni tondi, holong dohot las ni roha. Aida nga dong gunana huhatahok perhataan naliban anggo seperholong roha au, inna si Paulus, isada kori 10 tolwi. Aida nga dong labana huba jujur-jujur sudi hatani panurirang dot hatana tersuradi, anggo seperholong roha au. Suku-sukunna, adong dope holong ni roha dihita? Adong, takasian di gugudo. Jalan nung kapatar huidei. Alang ditada hamu kaisa na naik suruh papadita na pasyunya kamang do tamina. Ilo kamu do pilihan muna mangurupi nasida. Totu ni ojar ni holong ni roh hadui. Ala ni isa ni do honot tama adong do hape perbuin ni todi di hita. Jalan do honot tama disonggobi todi perbadia do hape ruas ni HKBP. Dame do labas ni roha. Buah mardame do hitai jabu. Anggo di gereja nga pasti mardame. Mardame do di jabu. Alana dong do songoni di jabu dang dame di hilalama mai. Gabe saya lau mai mana mat diori hadameo di luar. Hati-hati hamu kainang dame-dame be kamu akamatay. Iko bui do beno muna tok sai si hol rohani amat tamulak alangnya haladame. Au labok ijabu baina. Unak sangaw labok isa dulu. Itu teh. Suduk salah. Ikonadong abasa dame. Ikonadong halabas. So naidok isi labas ni roha. Ditonga di pasaran di huria pe. Boladong lo pe dame isi adong labas ni roha saling memaafkan. Maka itu juga sudah dipenuhi oleh Roh Kudus. Habasaron, habasaon, haporsiaon, halabohon, dohot hatomanon, pengendalian diri. Maka dari ukuran-ukuran itu kita mengatakan kita adalah orang-orang yang diurapi oleh Roh Kudus. Maka sekarang apa tugas kita? Berangkat dari perikop bacaan kita, tugas kita yaitu telah dikaruniakan kepada kita sama seperti tugas Roh Kudus. Yang pertama bersaksi, mengatakan dosa, bahwa ketidakpercayaan kepada Yesus adalah dosa. Dan berulang-ulang menyangkal pernyataan Roh Kudus, imanairokna menghujat Roh Kudus, upahnya adalah kematian, tidak ada pengampunan. Bolo sahatu zungi ngoluna terus menurus disangkal jaladak porsiatu Tuhan Yesus, hamatean nama upana. Dang bedoh ibana tungolu naso rasuda. Alani tugas tado peno yang bersaksi pabuahom memberitahu Tuhan Yesus tu dilat portibion. Alai di tengah-tengah di bingkai Republik Indonesia, mungkin kepada tetangga dan orang-orang luar, kita tidak verbal mengatakan bertobatlah dalam nama Yesus, alayahama, hata, ulaon, paranget taima, nalaho gabe, jamitata tunahumaliang. Au masihulnya, di dia bitaho perpunguan, itu rohatani jolma, lama diori misalnya, idia do perpunguan di songonon, au pertanggangan nyalak batak Kristen ikon, itu ribatu dumanian, tu persauran na positif. Unak sondak ya hujamitaho di hutat tahun songonon. Hiama pertanyaan kami di Huria di daerah Jati Sampurna Ratu Cilengsia du, adong isi perumahan na baru. Dan apalah lengkap do pek alamat di jaru. Namar putar kami butini mar motor 2 hari, berang dapot. Aung may si doli-doli nongkrong, adong ama-ama 2 tulu halak rai. Pak, mau bertanya dulu. Ya, mau nanya apa mas? Mau tanya di mana ada kebaktian orang Kristen di sini? Orang Batak ya? Nah iya. Bapak ke gang nomor 3, kalau ada nanti motor parkirnya nggak teratur pasti itu deh ini mana? Apa nggak cik rohaki nama tahun oraku? Sambil merdela kami do inata huno, ay wasay ko do hono na, mula dok parkir na so teratur pasti no nina. Badak kwatu sibah ini inata, ala inata hemak day makatai, irit, tak pulau lo makatai godang inata saya otik-otik dotong, lama. Kubereng matutu memang kenyataan. Adong gon sada arah tu timur, adong sada tu barat, adong arah tu selatan, adong di sebelah siamun, adong di sebelah habirang na parkiri, imas sepeda motoron, dang maraturan.
Nah, unang banian branded na songoni ditempel hotu hita alay buama. Tabo bania sukunon Pak, mau tanya, ada nggak di sini kebaktian orang Batak? Ada. Nanti Bapak lihat di gang yang berikut, kalau teratur parkirnya itu pasti HKBP bulinna. Abagu todono ma haleluya. Jadi di dalam uludu hai makata ido inata bulu merminggu batu gereja nasing isarani. Udok ko mamergai sonon, lihat mah itu pasti HKBP. Saya gudang-gudak kudu hatam, sedih botobek na HKBP, na gudangan nuang gereja. Ate na hakai doi, manang na Pentakosta do lan nasi. Nah, HKBP doi niku. Basa rono mo HKBP, bereng mapardopahan nai. Mula imana marsak sang gereja niku. Alilak sa olina nang guhita te, so tumuruk ka mo no tuaw. Atarido ra perbeda tu gereja Pentakosta. Ruas de Pentakosta holak kabisa menamen, kata bereng bohinay hirana baru sa surgoy mana. Shalom, Tuhan berkati, tabalincay mana. Hita law mulak, law majalak pandita peka dagi berek pala bohinay. Saya sebenarnya hirana marsak. Apalagi bulu antri kak hirana nang isosak, halay mo siya to kasuhu to mararisan. Keceng mo. Mahihu. Alaninian, alamat jalo to di perbadia do hita siya non, rohita, godang mabaik kita menghiu, godang parukilon, godang pergumulan, pulang dari sini, harus diurapi Roh Kudus dengan satu semangat yang baru, bahwa besok telah disediakan tugas baru, tetapi juga berkat yang baru. Alani marulup-ulup todiki. Alero rinata, una saya dok soni si bigiruasi, so imurui hoena, malah nahita pada dua rumah katai rahasia tamazon nikutinata. Nah, Bapak Ibu, itu tugas kita yang pertama. Tugas yang berikut adalah menyatakan kebenaran. Imana lauyeu tu amang, tu damang ninda. Menyatakan kebenaran yang pertama bahwa dunia ini bukan tujuan dan bukan tetap tempat yang menetap bagi kita, tetapi adalah Yerusalem yang baru. Itu kebenaran yang mutlak. Tetapi juga selanjutnya tol diperbaiki idok mengajar waktu kita saluhut nasahasit tongan dalam tatanan kehidupan sosial kita juga, baik dalam etika moral, kita harus setia menyatakan hal-hal kebenaran dalam kehidupan kita. Filosofi manusia postmodern mengatakan bahwa kebenaran itu relatif. Ama mereng col mana do, merek pertikian na. Salah satu yang bergeser sekarang adalah soal kesakralan rumah tangga. Dan iblis tahu itu. Di tahun 90-an, gereja do diserak simbolis. Dibuat perbedaan, dibuat perpecahan. Nggak mulai loja hita, nggak selesai. Sonari, Robi tahu simbolis, nggak mulai dangolo hita berbeda. Loja iba, anak kinulu. Tetapi sekarang gereja yang paling kecil kemudian diserang oleh iblis. Karena gereja yang paling kecil adalah rumah tangga. Romai mana, ipabeda me? Amatay, tuinatay. Dan mereka berhasil, simbolis itu. Indikatornya apa? Persentasi perceraian di Indonesia semakin meningkat setiap tahun. Dan sekian persen, saya nggak berani mengatakan berapa puluh persennya karena saya nggak baca detail. Dan sekian persen dari perceraian itu termasuk adalah orang Batak Kristen. Hawa kami nami do inanami, di tahun 80-an, mangolima abakku, ipasikolahon di mana tu Jogja. Mangolima tu boru Jogja. Jadi gabidang di calo bapak tua sanga, nak anakku benin na. Alai, dong marumur 5 tahun anak nami, anak ni manay, jalangan dok tinuhon na, iwo may mana tu huta, laus tardi di may huta. Walang roh alai di jako bapak tua do, alai au masada na paling terkesima, mamereng akang burukon. Bulu bahasa Persia bu do bayakon muna, na bagakan. Alamaul huwa tahu kabagakon na. Habe boleh badikut tu abakon naruan. Akhirnya tulu hali lopit senau maruanat tong ubirong musay mana. Jadi saya mau tahu butin ngai sempe hati kaya. Waduh baru lunya kang burukon isa ada sisi nasi jago hiya do haro mang gombal abakon naro aku. Adong makasempatan adorak suatu gereja kami alaikum maduda sabi pudi butini. Ay las bay mapakaruanan ninyo pahupunaon. Usuku makakon.
Wasa hulu wakang tua bangon. Songoni ulim, hape ruado bakon niku. Satu yang saya catat jawabannya ketika itu, hamuna, nak pesubagak, nak pesuli, nak pesolabok na yalak muna, dan ulu hamu manirakonin na. Oh iya ya, naraku. Itu brand Batak Kristen waktu itu, Bapak Ibu. Kesetiaan dan kesakralan rumah tangga. Sekarang, mari kita pergumulkan dan mari kita kesimpulkan, apakah kita masih Batak Kristen yang tahun 80-an? Nama ngiut. Nah jolo huingot no, adok paritok kusono, mulak. Nung adong 2 hari terlalu amo kumanuku tujaun Bapak tua. Eson na soboruta, akang. Ay madah, na marsiol-siol laruay. Maunang dok marsiol-sihol. Basok nang guahay si panganon. Takas pa buhay na, ito mak. Na marsiol laro do elata. Sudung gabi tarurak kita dito, suruh mulak ini. Isuruh Bapak tua do mulak borunay mardongan ilu. Mulak maho ito, ajabar mui. Dapo mu helaki partengget-tengget. Mulak dito mardongan ilu. Alay sonari, like do itoki, luar biasa. Ngay boto be nang mardok ko bep. Beta beb inna. Oh, tahen rak. Jadi dangi tok kuna jolo be na mulai tangi soti kidak dana kal naraku. Beta beb di mana? Nah, apa yang mau kita katakan? Orang sekarang ini sudah lebih permisif. Ai basa ro amo ko ratarurak bolo soi suruh mulai itoi. Ai bolo di boto sirang manak panurang rango pena jolo utanami to ribursikod dui. Jalama bursikod dak saya 1 meter manang 2 meter. Ikut 2 kilometer. Ay buruni sa nangalapoy na buruni na doon ang ina. May panirang ni rango na julo. Opung nga do panirang ni rango. Tsaka anak ko na beko kamu. Mulutung hiro pak parumedo na bursi may 2 kilometer ito rin na doon. Sekarang dia orang bercerai, orang mengatakan, wabay no dah daripada holan na ibalbali. Mau takon na tok sirangi so ngulaw niya matay holan makan bodo biblay. Aw beso ni husirako ni 2 hali malah inda musero pe. Hamunak kamanami do inanami. Dalam hal kesetiaan soal ukuran kebenaran, bisa saja dunia bergeser. Tapi hal-hal yang prinsip tentang iman yang dasar seperti itu, kita tidak bisa dan tidak mau bergeser. Oke lah, soal mode do lanasing, anggo saya bergeser ruyake. Aina julo, bolo merdalan, padua-dua, ama-ama do ina-ina hutanami, ihatai dui. Lele-bele, nasong miora todong yan na pugusin na dui. Hira holang hak inamora do mardala pedua-dua utanami, apalagi masih itu batangan. Tangnami no to be. Bolo sonari ngamar dala-dala be, beta majo tu pasput ngain na utanami, adok pasir putih. Ayo baru mula kau yahan naik pasputon ko pasir putih. Halai pedua tadi ko dana konna, ngason na Jakarta be. Hape holang malam migoma walai pedua di pas putih. Jalan merpoto di lengkap. Biar sepiring berdua. Kasih tetap harus dinyatakan. Ini natong ibu mana putih ini? Apa yang mau kita katakan? Ada pergeseran, perkembangan yang baik di sana, tetapi di sisi yang lain kita permisif dengan hal-hal ukuran kebenaran. Itu tugas kita. Jala sasitong na toktong doi di gorahoto di perbediai. Alay persoalan na, olo do hita mangukap itu ni rohata, kuduslah kamu, sebab aku ini kudus. Jalai do na igobar hon di panggobar, kanarong do hiya bolo tabereng sada pitu Tuhan Yesus manuktuk. Ninna dicerita nai di artikel nai di Bonana, kurator tahin naman nilai kalukisan, dikatakan ini lukisanmu nggak sempurna, nggak jelas. Lah kenapa dikatakan demikian? Kok nggak ada handle pintunya? Kamu yang salah memahami. Pintunya sengaja dibuat begitu supaya hanya orang yang punya rumah yang dapat membuka pintunya. Seperti itulah hati manusia. Tidak akan ada yang dapat membuka dari luar, selain daripada yang punya hati itu dapat membuka dari dalam. Dituk-tuk Yesus do, Yesus mengetuk pintu kita. Ituk tuhi do hita roroto di perbadia. Persoalannya, maukah kita membuka pintu? Alanita buka mai, marhite dia, na marhabat yaun. Dan yang terakhir, kita harus mengingat bahwa Tuhan akan melakukan penghakiman. Dan hukuman yang pertama telah dijatuhkan, yaitu ketika iblis dan dosa kalah di dalam kebangkitan Tuhan Yesus. Alani belum mok petaberek pardosa nuaing, unak pola mengapiak kita. Unak pola tapay hutihut dalan ni, alaniya ha, ay uhumon ni Tuhan ni doy.
Karena ada stigma umum seolah-olah bolo parjaha uleleng mate, dak tohoi. Memang dah sipata malas di bajala marsat iba na burzon alanya ha. Benuk marari kami sepak sia hai tormate po ngamatain na dak tohoi. Hape bereng masih adunang inatong isi si Rena inatong naritigi ulu nazuka tani dah sasonari mangulu inna. Hape tong do sarupa do. Ono 5 tahun do murri. Buasa gabi lelek tangga parjahati mangulu. Alaju rohata, jalai bagas rohat be mangulu pion. Adi ka pemate na sa ningo dotong. Tabaliling maperasaan. Alayan ko tu na burjui, nangga marumur 10 tahun, saya ran sa tau kedo beta hilala. Amak pang na burjui ni hatok may matiin na dotong. Pinaingok ma na 10 tahun. Amangin hingon. Ulo pide inna musedo betongi. Hape na juga nakin, opa 5 tahun do pengero harumati. Digem may liling may mati ngayon na. Penghakiman pasti dijalankan Tuhan. Karena itu, setialah melakukan hal-hal yang baik. Alani hamu kamanami do inanami di pestata sadarion, tajakun to diperbadiai, taukap rohata. Namangi hukma, taparbuye huma parbuye ni to di tanda naok sawar tu hita to diperbadia. Jala tok-tok ta hati dakko Tuhan Yesus di ngoluta. Tok-tok kita setia di hati goran, jala tahataon itu na humaliang. Jala tagam mahita, ay uhumon di debatado, hobar tuaka na taula. Alani i, debatama margugyo kita, mangaraduti na sa ulaon sa minggu tujoloon. Jala debatama na mamasu-masu kita. Selamat hari Minggu, selamat Pentakosta, Tuhan Yesus memberkati. Horas madihita. Amin, mertangiang mahita. Mauliate di huwali Tuhan, ala toktong didongani di iring-iring di tugu-tugu ho kami marhite todim todinabadiyay. Atong Tuhan nami, pasikop mabuhal di daging dotto didihami mangaradoti na sa ulaw na dinggan sa minggu tujolo. Pasupasuma akaruas ni Huriamon, dingolo marsada-sada, dingolo rumah tanggana, pasu-pasu ulaw do usaha na sida sa majadi jala tau parsaulia di nasida. Pasu-pasu kayanak ko do sude pinopar. Do sude ali Tuhan, akasisolhot na pinarhamol nami, asanang nasida dapotal las ni roha. Songoni mahuriam dok sudia pakubasyon narong di bagas Tuhan. Ho mapataho kami mangaradoti. Asa majadi ulaw ditongani huria gay pasu-pasu di ruas ni huria. Jala hupiliho kami bay sangap di kuarmu nabadiyay. Upasahat kami matuho. Sa kaparbugason ni anak doho boru ni huriam. Andro, Teddy, Sirait. Do oranna, Oktaveliani boru tabunan. Paojak pahot na sida li Tuhan marhiti pasu-pasu parsaripeon nabadiya. Leo buali daging do todi, nalapasikop las ni rohan na sida parsaripeon. Marhite na palumehon anak do boru, si pagodang-godangon na sida, laho maguduti hari ni ngolu tujolo. So ma pesta adat na binuhul di hari 20 sia, leo maari na tiur, jala ramoti mahasuhu do bolo sirait dohot tambun, asa sudi na hipas. Hujako kami di bagas las ni roha, ruas ni huria na baru marsaur di gerejaon. Amanami Albert Nobel sinaga, do inang Lydia boru Siregar. Pasu-pasu ma keluarga na baru, gabi pasu-pasu di HKBP Depok. Jala pasu-pasu mahuriam, gabi habaoran ni pasu-pasu tuaka ruas ni huriam. Tuhan nami mauliate madia kapilian ni ruasmu. Pasu-pasu masudenay, pilihan perpuluhan nanga kasubangape, asa uparhasia kami lau patupahon ulahon aka pakubasyon na dumenggan di tongani huria. Pasu-pasu maka ulau do usaha na sida na meragam, asa dapota persaulian aka ruas ni huriami. Secara khusus upasahat kami matuho, keluarga nina namin yung Sirait Buruta Barat. Songoni ng keluarga niya namin si Tua Asidauruk Boru Marpaung na pasahat to pilihan. Lau mangurupi caritas, songoni ali Tuhan, lau mangurupi permingguan nami imatulangganan jum. Say madapot alas ni roha do persauliat tujulo aka keluarga na mga leon piliani. Alija huban na usubahami songonima secara khusus di pesta nami, na naikpatupaw nami pesta malam dana tanggal 5 bulan 6 na nengro. Laho pahebako pakubasyon di pospel arko. Asabuy ni atang yang nami ali Tuhan do pangiduan nami tuho. Muludumi tulomo ni roham. Pajongjongo pahoton gabi hurianagok arko tu tahun-tahun na nengro. Atau pasu-pasu makapanitia na mangula. Buhay rohani sudi ruas. Mamelehon deba siya nakapasu-pasu na cinalona.
lau manupahi pahebako pakobasion di huriam di Depok Sadaon. Pos rohanami, mardongatoko, say na jadi, jala taulas ni rohado ulaw ni. Songonima nangakaruas ni huriam na marulang tahun, ulang tahu kelahiran do pernikahan nang nasida ganupe, say parrohay mamamilangyari ning uluna, asa di parhaseang akatikina, lau mangaraduti nasa ulaon, bay sangap di kuarmo. Tuhan nami akaruas ni hurian amarsahe tu pasahat tami tuho, asa hona madulo, jala homa dauni, asa hisar na sida muse, mulak tungulo si kanopari. Leon holong ni roha na mardapok-dapok dia keluarga na mga rawat, songonipos ni roha di si Hirimon, nang parsihohoto di hapor siaon, pature-turehon aka keluarga na marsahit. Pakubasyon ni huriam, mamukasyan huriam marsada-sada, sahak rodi hatopan di piaraja, upasahat tami matuho, asa hotong nama masu-masu. Songoni manang bang sudut negara namin, saya homa namang uluhon, marhite na manorangi roha do pikiran ni sudi aparatur negara nami, ni uluhon ni presiden nami amang Jokowi, asa margugo ganip nasida, pajongcong uhum dot hatigoran, nabibuy hami mardame sonang, jala dapota pasu-pasu siak kole Tuhan nami. Pinuji maguar mali Tuhan nami, tok paborhap mahami sa minggu 7 mangaraduti nasa lomo ni roham. Sesa kadusa nami, asa tamahami, jongcong marhubas diadupamu jala tama majalo akka pasu-pasu siakko. Atong nang dia kapangiduan na so terpajujur pe, say pasikop mayali Tuhan. Di ba ini sahuk malomo ni roham, hola di bagasang ko anakmu, Kristus Jesus, Tuhan siyoko pami. Amin. Siap pasu-pasu, nauk tajalo siya debata, tapasahak pilit na dumenggan, utapuji ba na maredihita.
las marohata. Ainung nga dilihod debata tu hita arta na umarga siya tirina, ima todina na badiyay. Tod di dibatado, tod di pangodian, do tod di hasitongan, na manugyo kita tu bagasan nasa hasitongan. Atong, jak komatod dinay, jala hanguluhon hasitongani. Las matutulatan, imarotong ikanjan, ton di pantuli, lor pangapuli, nasay kotong mga imulitan habis mamalaking naringgan siya na mga mayroon perbuatan kami magkasama, jala mga pangapuli, mamasak ko. Alay akaw do parbuini toti, holong duhot las ni roha, dami duhot labas ni roha, habasaron, haporsiaon, halabohon duhot hatomanon. Tapasaha mapiliatan na tapapungoto di bata, martang yang mahita. Ali di bata ama namin na di banwa kijang. Odo haroroan ni saluhut sililyon na ringgan, dot nasa ulibasa na maulitus. Upasahat kami ma siyan na nilom mitu hami pilihan nami tuhong. Sa jalo may gaduap na usus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa uparhasya kami pilihanon. Pati blok kerajaan mu di tengah-tengah ni kuriam duhut di portibion. Uhay maruhan nami marhiti-hiti to dim. Asalam mutadahami godang ni silolom mitu kami. Asalam gerger kami mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan di bata ama nami, nasotara samdo gudang ni siloliom mu di kami. Todim na badiyay di leoko tu hami jolma, sumonggopi hami na liaon. No margaido di leoko tu kami, jala gumudang doi siam portibion doho siap pangisina sudi. Ope, mauliate marohan nami, jala pujion nami maho. Alani sudi habalgau dot hamuliaummu, nau pinapatarmu tu kami, saileo map ton di perbadia tu huriam, akan naulu mangihuto Tuhan Yesus Kristus.
Tuhan nami asa diajari, dirajai, dipatiur, diperbadiai, jala dipatok-tok kami mian di barita naulii. Ali to diperbadia, saya pasada mahuriam na pinapungu-pungumi, asa masih jaloan jala masih haholongan songon akar ruas di daging ni Tuhan Yesus Kristus na badiai. Sodangi jala patiur mahami, asa hutad dahami akadosa na balga do na met-met si pasidingon nami. Say buas mahomanesa dosa nami, asa lambadia jala ibaruha mekanupari, asa terbaik kami saur di bagasan huria na badia na sasadai. Sayot dikon jala padumu hami tu amai, asa pos rohanami madok, amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Say tabay siloleo tu huria, asalam kada torop niya kaperberita nauli, duhot pangajari, duhot para siroha, na mamaritahon habal kaum di portibyon. Saya sodangi jala pasu-pasu sude perpungon ni halak Kristen, di gereja, di persikolaan, nang di bagas nabi, asa tahu na sida saur tu parpunguas sugot. Saya sungguli akan natarpudom, jala pargugui akan nagali, saya songgoti ma akan naniang duhut natakang meroha, asa ditinggalon na sida hajahaton nabi. Saya parrohai akan nabujuk roha, jala apuli akan namarsak duhut nadangoli, asa unang di rupa-rupa portibyon akan namanguluiho. Saya tatak makan natargugot duhut na pinaburu-buru ni halak, ala ni haporsiaw di Tuhan Yesus. Saya cari nasida maralus jala miam maho di bagasan nasida. Saya ramoti ma pikiran niak panggonggomi, panguhum dot akar raja, asa tigor uhum nasida, jala asa dihabiari nasida ari paruhum masugot. Saya patugu haporsiaw nami, asa toktong huingot tami, nauksesa dosa nami, jala buanomu hami Tuhan uluas sugot. Saya sungguli pakirimon na mangulu di hami, asa pos rohanami, nang malaki dagingon, pangulom mudo muse, asa masuk kami bernida di bata ama marhiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali ama nami na di banwa gijang. Say pinarbatia makuarmo. Say ro maharajom. Say saut malomoni roham di banwa tongaon. Songon na di banwa gijang. Leo matuhami sa darion hanguluan siapari. Say sama dosa nami. Songo panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unak kami tugyo tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Ay ruas ni Tuhata na hinokop ni Kristus mula mahamu di bagasad dame, jala jalo hamu mapasu-pasu ni Tuhata. Ipasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Isodakot Tuhan de batama bugina tuho, jala asima rohana midaho. Idopakon Tuhan de batama bugina tuho, jala dipasaur homba damena tutodim. Amin. Ruas ni Tuhata lah hinokop ni Kristus, sudah kami pangula, parhubas nama kubasi parminggota di bagasa sedarion, pasahato tuhita, selamat hari Minggu, selamat Pentakosta, selamat merhubas sa Minggu tujolo, Tuhata mamadongani hita, horas.